If na you marry man like you do, like Yo Yo Yo, what will you do? If Yo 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 was your ex, what do you do? Somebody say, what kind of strong question is this? It's a very simple question. If Yo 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 was your ex, what will you do to him? I beg, put your comment at the comment station. And please, I no want people wey dey abroad to answer that question. I only want people wey dey for Nigeria to answer the question, because women wey dey abroad, we have a lot of opportunity than the women in Nigeria. So if you are in Nigeria and you have the kind of ex-husband, like Yo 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 kind of ex-husband, what will you do? Wetin you go do am? If Yo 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 na your ex-husband, na him find trouble, na him talk say he not like you anymore. You dey house dey mind your business. The next thing wey you see, he come social media. He come announce say he don marry another wife, a new wife. After announcing say he don marry a new wife, he come still announce again say he don born pikin. Okay? Then you choose not to follow the footstep, because his footstep is to practice polygamy. Because he come out boldly say, "I am a proud polygamy." Okay? So his footstep is to practice polygamy. That polygamy wey he dey practice, you said you don't want to be part of it. You no want follow, you no want do. You not join. Then you try to walk away. And he pull you back by your hair or by your clothes and said, "Where are you going? Where you think say you dey go?" Then now you reply, say, "Where I dey go? I no wan follow you practice your polygamy. No be you say you wan practice polygamy?" Say yes. "I no wan follow you, I no join. So find somewhere to practice your polygamy." Then you go say, "No, you lie." Even though I decide to take another woman and born children, I still want you. And me said, "No, you don't owe me. I owe myself. So I can say yes or no. Not you forcing me to stay. I'm not staying." And the man say, "You have to stay." And he say he no go stay. And Yo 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 is forcing her to stay. And our beautiful Queen May refused to stay. And the man say, "You lie. You must stay." He begin to dey drag me like I better pass my neighbor generator. Then when May brother come talk say, "Okay, everybody go waka him own now, is enough." My sister say no want, he put it for divorce. As he put it for that divorce, he come say, "Okay, we are separate now. My belongings, my property wey dey with you, please give it back to me." And the man say, "Eh, no. I am not giving you any property. Nothing I go give you." And May say, "You lie. You must give me my property back." My people, is it too much to ask? I suppose say leave the property for him. and walk away. Na wetin some people dey suggest give me. Leave everything for them and leave. And me said, no. I no go leave everything for una leave o. I work for it. Na my property be that o. I no go give am to anybody. I no go gree o. You see am? I no leave am for anybody. I no gree. You see? And fight burst out. Because May Edochie elder brother go meet him papa today, say, I want our documents back. And you said, Papa, no document. I dey come down myself. And the papa say, you hear my pikin now? My pikin say, he go come by himself. And they left. You come dey monitor them, make they go. As he hear say they don comot, go back to Lagos. Then he come pack him boys now come to come intimidate people. We can call it intimidation. Because all those gra, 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 what is it for? You carry your cultist member come intimidate them, elderly men. They want them. Want una daughter. Una daughter no dey careful. I will do this. I will do that. He carry boys and occultists come storm their family compound. He did. He storm their family compound. You see? He stormed their family compound. Begin dey shake the old man. E no ended. The one wey e vex you May pass. He bring one of his lawyer from the occultist member follow body. So he brought a file with intimidation, because he say no be intimidation, but you and May saw it as intimidation because he was telling his uncle to sign the documents. So that one I come dey tell am say he no fit sign document wey him lawyer no dey. Wetin the document is all about? Say, Papa, no worry, I no fit cheat you. The document is signing that I'm giving back your land back to you. Now the man come say, if you dey give our land property back to me, na me you supposed to give to sign now. Why are you giving me? He say, make the man no worry. And the man come say, and apart from that, he no dey sign document without a lawyer. And he no dey sign document without a children. Somebody must explain this document for him before he sign. Na only wetin the man talk o. Na him you burst. Begin para, dey scatter everywhere for the house. That if the man no sign, the man go lost within 7 days. For me, that word na threat, big one. I no know how May dey see am, but if na me, that is a big threat for me. That is a big, big threat. And the man said, okay, let it be. It's better I miss than I sign document wey I no know because I'm not going to sign. And they start to dey force the man, dey intimidate the man, dey do all kind of things for the man to sign, which I no find am funny. And for me, if na me be me, I no go take am lightly. I will tell the man to file petition against them. If na me, because na adult, me no go fit go file petition on behalf of the uncle. The uncle supposed to file petition against Yo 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 for his life, say him dey fear. Just in case if anything happen to am, make dem hold Yo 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 responsible for it. My people, wahala dey o. There is problem. There's a big one. If dem no handle the matter with care, e will enter another level. No be the way we dey see am, e go come be. E go come turn something else. After said and done, shake the man, they do everything, they threaten am. Carry them sit down, carry them lay down, forcing them to sign. The man refused to sign. So as the man no sign, the man did not sign. Then one of the boys, when he notice say people plenty, enter that his uncle compound, come go call area boys, say, ah, e dey hear shout o, because the children come dey cry. The way those people take come, intimidation. So one of the area boys come say, ah, e be like say that baba dey trouble. I saw some boys so they enter inside that compound and we dey hear shout. So now the boy come say, for our area again, for our area again, na somebody come dey intimidate somebody for our town. So e no go happen o. So that boy come go organize boys. Now he come take enter the compound. Na so fight come take burst. With Yo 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 occultist member people and the area boys. The Yo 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 come run. He and the people come run because the thing don overpower them, they come run. So his uncle now contact me, now come let me know say, ah, Yo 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 come. He say, yes, say we know say he go come. Say because he talk as he go come in the evening, but we waiting for him no come. He say no. He come dey force me say make I sign document. If not be the boys wey dey our area, he almost beat me o. Na there the problem come take start now. So meanwhile, Yo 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 don run. Yo and the people dey think what next they go do. But the family say they no go leave those property for them. Na so the matter reach. So they are thinking wetin they go do. But if na me, the uncle should write petition against Yo Yo Yo. Chicken na. Make una abeg follow me share this video. Make una love and like the video. And I'll see you guys on my next video. Thank you and God bless all of you.